Sõberkonnast saab suveniir. See oli üks väga näljane ja väga hulkuv kass, kes neile järgmisel päeval ummisalu otsa jooksis. Panda, Karoliina ja sõber Konn olid tulnud just jalutama ja sealjuures otsima üht ilusat ning läikivat tiiki, kus sõber Konn saaks tunda rõõmu jahedast veest, kobrulehtedest ja vesiroosidest. Eilsest saadik pidas ta nimelt jonnakalt elevandiks ja kartis, et ta ei mahu tuppa ära. Karoliina arvas, et külm suplus toob ta mõistuse juurde tagasi. Salamisi lootis ta veel, et kohtab järsku kusagil kodanik klouni, kes kindlasti oskab kõige paremini Konna terveks ravida. Aga see oli hoopiski üks hulkuv kass, kes neile teele sattus. Ta karv oli pulstunud ja sassis, üks kõrv lõhkine ning saba peenike nagu väga vana ja väga kulunud lambihari. Kass ise oli aga üsna lapseohtu ja tal rippus sabapidi suus surnud hiir. Panda nõksatas seisma, ta jalad läksid pulksirgeks ja karv tõusis turri. Auh! Hüüatas ta ebainimliku häälega. Nagu ei oskakski ta enam rääkida nii, nagu rääkima peab. Kogu ta olek väljendas vaenu ja viha. Aga hulkuv kass laskis hiire suust maha kukkuda, tegi käpaga rahuarmastava liigutuse ja küsis kaebliku häälega. Kas te ei sooviks osta ühte surnud hiirt? Ta on täiesti värske ja just äsja püütud. Sulle kuluks ta endale kõige rohkem ära, arvas Karoliina kassi silmitsedes. Sul on kindlasti kõht väga tühi. On küll, ütles hulkuv kass. Aga ma ei söö hiiri. Põhimõtteliselt ei söö ma hiiri. Miks? Üllatus Karoliina. Ma püüan neid ainult müügiks, vastas hulkuv kass. Mul on raha vaja. Kass, kes ei söö hiiri ja vajab raha, oli Karoliinale üpris suureks mõistatuseks. Pandagi jäi rumala näoga vahtima ja unustas hetkeks oma viha. Ainult sõber Konn ei üllatunud üldsegi. Ta pistis pea Karoliina põlletaskust välja ja ütles kurva häälega, et ta ei mahu enam taskusse ära. Oota, küll me leiame sulle varsti parajama paiga, ütles Karoliina kärsitult ja pöördus kassi poole. Mis sa rahaga teed? Kas sa lähed ka klounipoodi? See on pikk jutt, ütles hulkuv kass. Aga kui te selle hiire ära ostate, siis ma võin rääkida. Karoliinale tuli meelde hoiukarp, mis seisis tema mängulaual ja kus oli sees vähemalt ühe jäätise raha. Kindlasti ei maksa üks surnud hiir rohkem. Jah, me ostame ta ära, lubas Karoliina, kuigi ei teadnud, mida selle ostuga peale hakata. See on pikk ja kurb jutt, kordas hulkuv kass ja tema silmad muutusid veel kurvemaks kui ta ise. Mul pole isa ega ema ega üldse kedagi. Kui ma sain 2-kuuseks kassiks, siis hakkas mu isa katust mööda ühte kassitüdrukut taga ajama. Kukkus korstnasse ja määris ennast nii lootusetult mustaks, et ei julgenudki enam koju tagasi pöörduda. Ema kurvastas sellest nii väga, et võttis rotimürki ja heitis hinge. Ainukesed, kes mulle on jäänud, on kauged sugulased Aafrikas, kelle juurde sõiduks ma raha kogungi. Kas need on ka kassid, küsis Karoliina. Jah, vastas hulkuv kass. Ka nemad on kassid, aga nad lasevad endid kutsuda lõvideks, sest seal on teistsugused kombed ja teistmoodi seltskondlik tegevus. Lõvid, ütles Karoliina kahtlevalt, sest see, mis ta oli lõvidest kuulnud, ei sobinud küll kokku seltskondliku tegevusega. Lõvid, jah, kordas hulkuv kass. Ma kujutan ette, kui kenasti nad mind vastu võtavad, kuidas me koos nurru lööme ja hiiri püüame. Suured sugulased on suur asi nii üksikule olendile nagu mina.
ma ostan tõesti selle hiire ära, ütles Karoliina kaastundlikult, aga ma kingin ta sulle kohe tagasi. Aitäh, lausus hulkuv kass, siis ma püüan ta teist korda maha müüa. Igatahes mitte mulle, ütles Karoliina kähku, sest ta ei suutnud isegi elusaid hiiri näha ilma iiveldust tundmata. Tule õhtul minu ukse taha näu 3 korda ja siis ma annan sulle raha. Väga hulkuv ja väga näljane kass kummardas tänulikult, võttis hiire sabapidi suhu ja läks uusi ostjaid otsima. Panda vaatas talle veidra pilguga järele. Kas sulle ei tundu, et ta oli üks mõnevõrra rumal kass, küsis ta Karoliinalt. Igatahes imearmas, ütles Karoliina. Seda hullem talle, ütles Panda pahuralt, sest eilset klouniga kohtumist peale seda kartis ta uusi tutvusi, kuna need viisid Karoliina tähelepanu alati temalt kõrvale. Nad jalutasid edasi, kuid ei näinud ühtegi ilusat ega sobivat tiiki. Sõber Konn pungitas ennast Karoliina põlletaskus ja tegi kummalist häält. Ta arvas, et see on ehtsa elevandi jahihüüd, aga tegelikult oli see vaid nohuse kärnkonna nohin. Siin see ongi, ütles Karoliina ja jäi seisma uhke klaasseintega lillepoe ette. Tõepoolest, siin ta oligi. Läbi klaasi paistsid kollased, punased, lillad, roosad ja valged lilled, rohelised palmid ja mis kõige tähtsam, lillepoe ühes servas rohelise muruplatsi ääres nägid nad tiiki, mida nad nii kaua olid otsinud. Karoliina võttis sõberkonna põlletaskust välja ja nad läksid läbi laia klaasukse poodi. Panda polnud veel kunagi nii palju lilli korraga näinud ja ta jooksis ühe leti juurest teise juurde, tõmbas ninna värsket lillelõhna ja lõmpsas siis kosutuseks tiigist sõõmuvett peale. Siin on sul väga hea olla, ütles Karoliina ja pani sõberkonna tiigi keskele kivile. See kivi oli parasjagu vee all, nii et konnast jäi välja ainult roheline selg, pungis silmad ja kollasetäpiline ninaots, mida ta ise pidas vägevaks londiks. Karoliina silitas hüvasti jätuks seda ninaotsa, Panda viipas sabaga ja nad läksid kahekesi tagasi tänavale. See oli rõõmus õhtupoolik. Nad käisid 2 pargis ja 3 liivakastis. Panda olid täiesti väsinud liblikate ja lindude peale haukumisest ja Karoliinal olid sokid ja kingad ääreni liiva täis, kui neile tuli meelde lillepood. Ma arvan, et sõber Konn on saanud selle ajaga täiesti terveks, ütles Karoliina. Aga lillepoe juures valitses kahtlane vaikus. Pood ise oli salapäraselt poolhämar ja ühtegi müüjat polnud näha, ainult hele ja kitsas valguskiir oli suunatud sõber Konnale, kes istus ikka samal kivil ja vahtis hämmeldunult enda ette. Karoliina katsus ust. Sellele oli vahepeal siginenud ette suur tabalukk, mis ei andnud millimeetritki järele. Karoliina prõmmis vihaselt vastu ust ja lõi seda isegi jalaga. Nurga tagant tuli välja tuttav hulkuv kass. Tal oli suus juba uus surnud hiir ja ta pani selle maha ja ütles viisakalt. Tere õhtust, kas te ei sooviks osta ühte surnud hiirt? Siis aga tundis ta ära Karoliina. Tema armetu, aga pikk saba hakkas rõõmsalt üles alla käima ja ta surus oma kitsa selja usaldavalt vastu Karoliina säärt. Seda rõõmsat jälle nägemist eksitas aga valvur, kes ilmus välja teise nurga tagant. Hoolimata soojast õhtust oli tal seljas paks kasukas ja peas karvane müts. Käes hoidis ta malakale sarnanevat püssi või püssile sarnanevat malakat. Nagu hulkuv kass teda nägi, kräunatas ta korra, ronis kribinal poe kõrval asuva kase otsa ja kadus lehtede varju. Karoliina tegi viisaka niksu ja palus, et valvuri onu neid poodi lubaks. Ja hulkuv kass on teil ka kaasas, ütles valvur ja piilus kartlikult Panda poole. Palun, kas te ei laseks meid hetkeks poodi, minu konn on seal, ütles Karoliina. Ja hulkuv kass on teil ka kaasas,
kordas valvur vihaselt ja taganes pandast paar sammu eemale. Ta kartis hirmsasti vargaid ja röövleid, aga veel rohkem kartis ta koeri. Jutt kassist oli valvuri suust ainult suitsukate. Selles poes on minu sõber Konn, ütles Karoliina kärsitult. See pole sõber, vaid suveniir. Tänasest päevast peale meie poe au ja uhkus, teatas valvur ja lisas igaks juhuks. Ja hulkuv kass on teil ka kaasas. Ta vaatas veel kord pelglikult panda poole, taganes veel paar sammu ja tõstis püssi või malaka üles. Minge minema, ütles ta ise üleni värisedes ja tundus sealjuures olevat nii väga ja võimukas, et Karoliina ja panda hakkasid isegi kartma, sest nad ei tulnud selle peale, et valvur värises hoopiski hirmust. Ja kust nad võisidki selle peale tulla, sest üks oli ju ainult koer ja teine oli ju ainult laps. Just sel hetkel tulid üle platsi lillepoe poole onu Ahsoo ja tädi Ainu. Hirmus õnnetus, jooksis Karoliina nende poole. Lillepood on juba kinni. Ahsoo, ütles Ahsoo ja vaatas meeleheitliku pilguga tädi Ainule otsa. Ma teadsin, et sa pole selline mees, kes suudaks daamile hankida kas või ühe lille, kui daam seda soovib, lausis tädi Ainu nipsakalt. Ahsoo vuntsid vajusid süüdlaslikult longu. Narr, ütles Karoliina, sa mõtle talle üks lill välja ja ongi kõik ja mulle mõtle sõber Konn lillepoest tagasi. Aga onu Ahsoo oli oma imeväärse mõtlemisvõime nähtavasti täiesti minetanud. Ta ei vastanud musta ega valget, vaid tormas tädi Ainule järele, kes tippis tõrksalt oma kõrgetel kontsedel kodu poole. Karoliina võttis panda sülle ja otsustas ka koju minna. Ta vaatas veel korraks lillepoe poole tagasi, aga ei olnud üldsegi kurb, vaid ta oli hoopiski kuri. Kui kodanik kloun oleks siin, mõtles ta vihaselt, siis muudaks ta valvuri vihmausiks ja sõber Konna elevandiks ja siis jääks sellest lillepost järele ainult klaasihunnik ja tilk vett selle keskel. See mõte aga tegi teda nii õnnelikuks, et ta lihtsalt hakkas sellest õnnest laulma. Kord elas väike vihmauss, kes valvas lillepoodi, sest vihmaussist valvurid just olid läinud moodi. Ta valvas vaikselt vaguralt, oi hoopis isemoodi, nii viisakalt ta vingerdas ja laskis kõiki poodi. Just sellepärast valvuriks ta saigi lillepoodi, mis sest, et oli vihmauss ja vihmaussi moodi. Kodus tõstis ema parajasti kanasuppi taldrikusse ja isa tegi ohates sinna juurde kanalihast delikatessvõileibu. Minu sõber supp, hüüdis Karoliina, keda pikk päev ja rasked elamused olid teinud näljaseks. Ma pistan ta kohe kinni. Ja ta sõi nii, et laudlina lainetas ja patsi otsad taldrikusse tükkisid. Pärast sööki jäi Karoliina kohe magama ega kuulnudki, kuidas hulkuv kass ukse taga näugus. Aga panda, kes laua all vargsi kanakonti krõbistas, oli valvel. Tema võttis Karoliina hoiukarbist raha, läks koridori ja pani selle põlglikult nina krimpsutades hulkuva kassi